Te võite muidugi enda poolt ka proovida igaks juhuks seda salvestamist veel panna, kui ma panen kohe teile selle co-host'i staatuse, et te saate. Vaadake, kas teil siin alla nupurea peale tuli see rekordnupp. Jaa. Nii, vajutage selle peale. Peab tulema üks heli tulema, aga ma ei kuule seda. Nii. Nüüd ta vist nagu hakkas salvestama teile. Kolgu peale. Nii, me läheme nüüd, liigume nende asjadega natuke edasi, aga me oleme nüüd vaadanud kahta asja. Ja ma arvan, et täna vaad see kolmnurkade teema, mida me eelmine kord tegime. Ja. Et see on jube tähtis asi. Ja me täna vaatame seda edasi, aga vaatame natuke teist moodi. Ja tuletame meelde vektorid. Kas teil vektoritest on midagi meeles? Ei. Ei ole. Selge. Aga tegelikult on tegemist nagu sama teemaga, ainult et siis natukene asjad on teistmoodi. Nii, ma teen kõigepealt ühe väikese koordinaateljestiku, nii et teen siia ühe koordinaateljestiku ja kirjutan siis juurde x, y. Nii et no, koordinaateljestiku tegemine ikka meeles, eks ole, et see ei tohiks olla selline asi, mis nii väga... Jaa, et väga... ma tegin ja ma olen ju lõpetanud TTÜ, et need selles mõttes, et see ZTL ja kõik need on olnud meil nagu päevakorras. Jaa, jaa. Ja. Aga lihtsalt, et noh, tuletame siis need asjad nüüd meelde. Nii. Ja ma panen siia siis need noole otsa x ja y. Ja kui meil on nüüd selline ülesanne näiteks, ma võtan siit kolm punkti, ma võtan siia punkti A, siia võtan kuhugi punkti B ja siia võtan kuhugi punkti C. Ja ehitan ühe kolmnurga ja siis ma hakkan selle kolmnurga kohta küsima igasugust huvitavad asju või tähendab õigemine, meil on mu koos vaja siis ära lahendada, leida. Aga ma arvan, et need asjad tulevad meelde. Nii, täpselt nii nagu eelmine kord te mäletate, et on kaks sellist hästi tähtsat teoreemi, on siinusteoreem ja koosinusteoreem, eks ole, jah? Nüüd, vaat nende punktide juures ja nende koordinaatide juures, siis kõigepealt lepime kokku, et meil on kolm punkti ja neil on omad koordinaadid. Punktil A on siis koordinaadid x, 1, y, 1, no neil on mingid arvud. Nii, punktil B on koordinaadid x, 2, y, 2. Ja punktil C on siis vastavalt koordinaadid x, 3, y, 3. Nii, ja me tahame esiteks leida selle kolmnurga ümbermõõtu. No, ümbermõõt on mis, kuidas me seda siis nagu oma sõnadega ütleme, et enne kui hakkame midagi siin kohe arvutama. Et ega see ümbermõõt midagi muud ei ole kui kõikide külgede pikkuste summa, eks ole? Ja. Nii. Ja vaat nüüd on tegemist siis sellise juhtumiga, et kus meil need teada ei ole, aga meil on teada punktid. Ja nüüd selleks, et seda külje A, B pikkust teada saada, ma panen siia siis kirja selle A, B. Nii. Me peame moodustama vektori A, B. See tähendab seda, et me liigume punktist A punkti B. Ja kui ma panen selle vektori märgi siia peale, siis on see jube tähtis, et kumbad pidi ma liigun. Et ei ole päris niimoodi, et ma liigun suvalist pidi, vaid punktist A punkti B. Ja see valem nüüd, mille abil me hakkame arvutama, on selline, et lõpppunkti koordinaatidest lahutatakse ära alguspunkti koordinaatid. Ehk siis x2-st lahutan x1 ja y2-st lahutan y1. Ma leian nende koordinaatide vahe, no kuna tegemist on liikumisega. Me arvutame välja, et mitu ühikut ma liikun paremale ja mitu ühikut ma liikun üles. Selline on selle asja mõte. Ja nüüd, kui ma paneksin konkreetsed arvud siia, sest no, kui lõik A, B, siis arvutame niimoodi. Kui võtame lõigu B, C või C, B, vahet ei ole lõigu pikkus, sellest ei muutu, kumba pidi arvutada. Siis me arvutame jälle niimoodi, ainult et siis need koordinaatid on teised muidugi, eks ole. Ja AC arvutame täpselt samamoodi. Ja nüüd ma panen siis need koordinaatid siia kirja.
reaalselt. Et olgu see punkt A siis koordinaatidega näiteks miinus 5 ja 3. No meil on x koordinaat on negatiivne siin, eks ole, me näeme. Punktil B on mõlemad koordinaati positiivsed. Olgu siis 7 ja 5 näiteks ja punktil C olgu siis 4 ja miinus 5. Oletame, et on need sellised. Et me ei hakka siin selle päris korraliku koordinaatelestiku tegema, sest selle praegu mõtet eriti ei ole. Nii, ja nüüd arvutame välja vektori AB koordinaatid. Nii, lõpust lahutame alguse. See tähendab seda, et punkti B koordinaatidest lahutame ära A koordinaatid. 7 lahutan ära miinus 5, palju ma saan? 12, eks ole. 7 miinus miinus 5, 2 miinus on plussi. See tähendab seda, et kui ma liigun punktist A punkti B, siis ma liigun 12 ühikut kõigepealt paremale poole. Ja 5 lahutan ära 3, see on 2. Selle vektori koordinaadid on siis 12 ja 2. Nii, ja nüüd teine valem, mis tuleb meil kohe meelde jätta, on siis vektori pikkus arvutamise valem. Et kui meil on need vektori koordinaadid käes, siis vektori pikkuse me saame niiviisi. Pannakse pikkuse märk, ehk siis nagu näeb välja nagu absoluutväärtus. Aga see tähendab selle vektori pikkust. Ja vektori pikkus on võrdne ruut juurega koordinaatide ruutude summast. 12 ruudus plus 2 ruut. Ja see tuleb meil siis ruut juur. 144 plus 4, ja on nii. 148. Noh, nüüd võib ju kalkulaatori peal proovida, et kas see ruut juur 148 läheb ka kuidagi natukene lihtsamaks, et saab muidugi 4 saab sealt juurelt välja tuua, nii et aga rohkem ei saa ka. Aga ta võib ka niimoodi jääda. Aga kui tahate viisakalt lõpuni teha, siis kirjutate, et see on 2 korda ruut juur 37. Pikkuse ühikut. Kas on aru saadav, kuidas see 2 siit välja tuli? Ei. No siis kui ta aru ei saa, siis küsige kohe. Et 148 pani niimoodi kirja, et see on 4 korda 37. Ja nüüd, kui on ruutjuur all korrutis, siis võib võtta igast arvust ruutjuur eraldi. Aga ruutjuur 4 on 2 ja see 37 siit on ruutjuurt võtta ei saa täpselt. Siis jääbki ruutjuur alla. On niimoodi. Nii. Aga miks ma ta niimoodi või kust ma lihtsalt leian ise, et kuidas ta nagu paremini jaguks? Või... Jaa, just nimelt ise leiate. Aga üldiselt on niimoodi selline kirjutamata reegel või kombeks on niimoodi, et kui seda tegurit on võimalik sealt juurelt nagu välja tuua, et siis seda ka tehakse. Et loomulikult on võimalik ka mitte teha. Et ega see ei sellest mingi viga ei ole, aga lõppvastuse kirja panemisel oleks siiski kena, kui see oleks seal olemas nagu. Või oleks ära tehtud, ühesõnaga, et ta ei ole nagu pooleli jäänud. Et noh, kas nüüd punkti, jos sellelt maha võetakse, seda ma ei usu loomulikult, aga lihtsalt, et noh, et oleks niimoodi lõpuni ära tehtud. Nii, see oli jutt nüüd vektori AB kohta. Nii, palun arvutage nüüd ise välja vektori AC koordinaadid. Ja ütleme niimoodi, et näete, AB tegime ära, siis võtame AC ja siis võtame BC. Aga seda te võite juba mitte pikalt teha, vaid panna peas siit nüüd juba. Et näete, selle AB koordinaadid me leidsime, eks ole, B-st lahutasime A. 7-5, 5-3. AC. C-st lahutad. Palju tuleb esimene? 4 miinus miinus 5 on siis miinus 9. Miks miinus? Ikka pluss? 9, jah. 9 ja miinus 5, miinus 3 on siis miinus 8. Miinus 8, okei. Ja arvutame selle AC, vektori AC pikkusega kohe ära. Nii, see on ruut juur. Te võtate 9 ruutu.
81, eks ole? On nii. Plus, te võtate miinus 8 ruutu, 64, on nii. Ja kokku saate ruut juur 145. No nüüd on oma ette küsimus, et jälle, et kas siit sellest 145 ruutjuure võtmisel õnnestuks meil mingi tegur välja tuua, aga ei õnnestu, nii et see jääbki niimoodi. Ruutjuur 145 pikkus ühikut. Ja vektor BC. Nüüd lahutage ära siis C-st B koordinaadid, vaadake, mis te saate sealt. 4-7. Miinus 3. Nii et C-st lahutame B, jah? Nii, neljast lahutame 7, tuleb miinus 3. Ja miinus 5, miinus 5 on siis miinus 10. Miinus 5 lahutame 5, jah? On nii. Tuleb miinus 10, eks ole? Ja. Selge. Ja kui me selle vektori BC nüüd pikkus ära arvutame, siis me saame, et see on ruut juur. No, miinus 3 ruut on 9 ja miinus siis 10 ruut on 100, eks ole? On, ja. Nii et see tuleb ruut juur 109 ja sellega pole ka nagu eriti midagi peale hakata. Siit midagi eriti välja ei võlu. Vaadake. Ja me saime nüüd kätte selle kolmnurga kõik kolm külge ja nüüd me saame kirja panna siis ilusesti ümbermõõdu. See ümbermõõd ei tule nüüd väga kena. Ja võt nüüd ülesannete puhul te peate alati vaatama siis hästi olega, et mis seal tekstis on öeldud. Näiteks, kui küsitakse selle kolmnurga ümbermõõtu, näiteks kümnendiku täpsusega, oletame, ja? Siis te peate kirjutama kõigepealt, et ümbermõõt on. Ja kuna nüüd meile need ei tulnud siin väga ilusat, siis me võime panna esialgu kirja, et see on siis ruutjuur 145 plus ruutjuur 109 plus 2 ruutjuur 37 pikkus ühikut. Ja saate aru, et see vastus jääbki selline no, päris kole, ja? Eks ole? Et ega selle vastusega nüüd midagi tarka peale hakata küll ei ole. Aga kui siin oleks küsimus olnud, et antke see vastus või see ümbermõõt näiteks kümnendiku täpsusega, vaat siis te peate need kolm ruut juurt järjest arvutist läbi laskma ja ümardate selle saadud tulemuse, mida te näete. Ümardate ära niimoodi, et teil on siis ilusasti seal üks koht peale koma. Nii, kalkulaator on käepärast. Jaa. Oot, nii, väga hea. Et teeme siis niimoodi, et mina teen ka ja teie teete ka ja siis võrdleme tulemusi, vaatame, kas meil tuleb üks sama. Kolmkümmend neli koma kuus neli seitse, jah. Nii, aga kuna meil oli vaja jätta üks koht peale koma, eks ole, siis tuleb 34,6 ligikaudu, on nii. 34, ja ligikaud see võrduse märk muidugi, 34,6 ühikut. Nii, vaat niimoodi arvutatakse välja siis ümbermõõt, niimoodi arvutatakse välja lõigu pikkus, ja vektori pikkus juhul, kui on teada nende punktide koordinaadid. Nii et siit rohkem praegu nagu selle koha pealt midagi rääkida vaja ei ole. Et need ühikud ja need on olemas. Ma panen need tulemused kirjas, meil läheb kohe neid vaja siin järgmise asja juures. Nii, AB pikkus on siis 2 ruutjuur 37. Edasi AC ruutjuur 145.
ja BC on ruutur 109. Ja vaat nüüd järgmine küsimus on selline, et me peame välja arvutama selle kolmnurga pindala. Ja nüüd tekib siis küsimus, aga et noh, et kuidas me seda teha saame. Ja see on nüüd see sama jutt, mida me rääkisime ka eelmine kord, tuletame natuke nüüd meelde. Kolm vaadake nüüd, on see ülesannete kogu, see minu raamatil käepärast seal. Väga hea. Palun tehke sealt lahti nüüd sisekaan ja vaadake, seal on see koht, kus on kolmnurga lahendamine. See on parempoolses veerus. Ja. Kolmas rida sealt. Seal on need kolmnurga pindala valemid. Et missugust nendest pindala valemitest me nagu noh, perspektiivis võiks hakata kasutama, et kohe ei saa ilmselt ühegi valemiga hästi midagi teha. Aga mingit valemit ei võiks nagu hakata siis kuidagi siin... No see, mis on see ruud juure all on. Ja aga vaadake, meil on külje pikkused ka sellised. See ruutjuurega, seda nimetakse Heroni valemiks. Seda on mõistlik siis kasutada, kui meil on arvud täisarvud. Või kümned murud võivad ka olla muidugi. Aga kui meil on sellised juured, nagu nad siin on, siis on see natukene halb variant ilmselt. Aga ütleme niimoodi, et ta no, olukorra päästab, et seda saab viimases hädas kasutada. Aga ma nüüd tuletan teile meelde ühe teise asja vektoritega seoses. Nii et esimene oli meil vektori pikkuse arvutamine, teine, millest ma nüüd räägin teile, on vektorite skalaarkorrutis. Nii, kui mul on kaks vektorit, A ja B, siis nende skalaarkorrutis defineeritakse niimoodi, et see on vektori A pikkus korda vektori B pikkus korda koosinus fiist. Ja see fi on nende kahe vektori vaheline nurk. Tuleb meelde, eks ole? Selline mõiste nagu skalaarkorrutis. Nüüd on olemas veel skalaarkorrutamiseks teine valem. Ja need kahte valemid tavaliselt kasutatakse siis koos. A ja B skalaarkorrutis, juhul kui on olemas nende vektorite koordinaadid, siis võetakse esimeste koordinaatide korrutis ja liidetakse juurde teiste koordinaatide korrutis. Nii. See on siis, kui on olemas vektorit A ja B koordinaadid. Ja vaadake nüüd, meie oma ülesandes saame ju tegelikult teha nüüd niimoodi, et me saame selle nurga, ükskõik missuguse nurga, sellest kolmnurgast saame tänu sellele skalaarkorrutisele välja arvutada. Sest vaadake, ma panen korraks need tulemused siia veel kirja, et ma kustusin küll endal ära, aga me taastame hästi kiiresti. Vektor AB oli 12 ja 2, eks ole? Oli, jah? Ja. Nii, vektor AC. On 9 ja miinus 8. Nii, see oli siis 9 ja miinus 8, jah? On nii. Ja vektor BC on miinus 3 ja miinus 10. Nii, vektor BC on siis miinus 3 ja miinus 10. Nii, aga me tahame arvutada ühe nurga välja ja vaadake nüüd nendest pindala valemitest. No peaaegu nüüd võib-olla ma natukene siin ütlen küll ebakorrektselt, aga et kõige tähtsam pindala vale, mida kõige sagedamine kasutame, on pindala kahe külje ja nende külgede vahelise nurga järgi. Ehk siis, võtame siit AC lõik, AB lõik korda AB. Korda siinus nurgast A ja jagatud kahega. Vot see valem. Aga seda me kasutasime ka eelmine kord. Kahe külje ja nende kahe külje vahelise nurga siinuse järgi. See on need kolmnurga pindala valemid, mis on teil seal ka selle eksami kogumiku sisekaane peal, et need
peaksid teil meeles olema, sest muidu tekib seal natuke nagu jama. Et kui pindala valemid ei tea muidugi, siis ei ole võimalik midagi eriti hästi teha. Nii et AC on olemas, AB on olemas ja vaat see nurk siin ongi see A siis. Nurk A. Tipu A juures olev nurk on nurk A. Ja nüüd me peame kuidagi kätte saama selle nurga. Ja vaat selle nurga arvutamiseks me kasutame skalaarkorrutist. Ja pärast te saate seda ise mitu korda läbi teha, sest muidu see asi lihtsalt ei jää meelde. Aga hakkame vaatama, kuidas me saame kätte selle nurga. Ja te panete tähele, et siin selles valemis, skalaarkorrutise valemis on nurga koosinus. Aga kui me nurga koosinus teame, siis me saame ka nurga siinuse kätte. Nii, et siin tuleb nagu ümber nurga minna. Kuna meil on olemas mõlemad vektorid, nii AC kui AB, ja nüüd pange veel tähele ühte asja, mis on ka tähtis, et need kaks vektorid peavad mõlemad väljuma ühest ja samast tipust. AC ja AB. Ei tohi võtta niimoodi, et võtame vektori AC ja siis võtame vektori BA. Väga lihtne põhjus. Siis nende kahe vektori vahel ei teki see nurk. Mis siin on? See nurk on siin kahe vektori vahel. Nii et kui vektorit A ja B skalaar korrutis on A pikkus, korda B pikkus, korda koosinus nurgast, mis on kahe vektori vahel. See nurk on siin. Ja nüüd arvutame siis välja selle skalaar korrutise koordinaat kujul, näete, selle alumise valemi järgi. Ja me saame, et AC ja AB skalaar korrutis, AC korda AB, ja nüüd pannakse korrutamise märk vahele, see ongi skalaar korrutise tähis. On. Nii, näete, meil on vektorid siin olemas. AC ja AB. Võtame esimeste koordinaatide korrutise. 9 korda 12. Ja liidame juurde 2 korda miinus 8. Nii. Ja saame. No nii, laske nüüd kalkulaatorist läbi. Vaadake, palju teil kokku tuleb sealt see skalaar korrutis. See miinuse ma saan siit selle. No näete. 12 korda 9 pluss 2 korda miinus 8. Esimeste ja teiste koordinaatide korrutis selle valemi järgi siit läks. Ja kalkulaatori pealt võtate 9 korda 12 ja lahutate kohe ära, ega te seda miinus kalkulaatorisse ei pane, eks ole? Et panete kohe. No võite peas ka midagi arvutada. 108 võtate 16 ära, eks ole, tuleb 92. Nii, see skalaar korrutis on meil 92. Nüüd me kasutame seda ülemist valemit. Nii et näete, need mõlemad valemid lähevad meil mängu. Ja nüüd paneme selle skalaar korrutis asemele siia ülemisse valemisse 92. Ja ma kirjutan siia. 92 on esimese vektori pikkus. AC pikkus. Palju meil seal tuli see? See on siis 81 ja 64, jah? 145 ruut juurale, eks ole? On nii. Ja. Nii, see on siis ruut juur 145 korda ruut juur. AB pikkus oli ruut juur 148, jah? Oli. Korda koosinus A. Vaadake, näete, see läheb selle valemi järgi siit. Ja te saate aru, et siin on ainuke otsitav suurus on koosinus A. Avaldame selle koosinus A. Ja me saame kätte, et koosinus sellest nurgast on 92. Tuleb jagada ruut juur 145 korda ruut juur
148. Ja selle koosinuse me arvutame nüüd niimoodi välja, nii nagu on tavaliselt see kombeks, et jäetakse neli kohta peale koma. Siis me saame suhteliselt normaalse tulemuse selle nurga jaoks. Vastasel juhul, kui me jätame seal ühe koha või kaks kohta, siis see viga on seda võrd suur, et meil pole selle tulemusega mitte midagi peale hakata. Ei kõlba lihtsalt. Ja Arl, laseme kalkulaatorist läbi, vaatame. 92 jagame ruut juurega 145-st. Ja jagame ruut juurega 148. Ja neli kohta peale koma. Kas ma neid murujoone alle peaks need nagu võib-olla ennem? Ei, te ei pea mitte midagi. Saate aru, kui te seda arvutate, siis te teete tegelikult selle arvutuse niimoodi. Kuna neid kaks arvu on murujoone all, ja? On neid. Ja. Siis te võtate 92 jagate ruut juurega 145 ja selle tulemuse, mis te saate, jagate veel ruut juurega 148, sest mõlemad arvud on ruut juures, selle murujoone all, eks ole? On nii. Nii et ei pea nendega mitte midagi enne tegema. Ei ole mõte, et see on aja raiskamine, sellest ei ole teil kasu midagi. Ärge seda tehke. 0,6280. Väga hea, täpselt nii ongi. 0,6280. Ja nüüd, vaat nüüd saame kirjutada siis siia, ma olen siia kirja. See nurk K on ligi kaudu ja me võtame sellest tulemusest, mis me saime arkus koosinuse. 2nd koosinus ja võrdub. Ja jätame selle äärmisel juhul ühe koha peale koma nurgal. Koosinus 0,6280. Vaadake, mis te arvuti annab. Mis see nurk tuleb? 51,097. Stop. Me ütlesime, et üks koht peale koma. Mitte eales, kärge isegi vaadake. 1,1. Jaa. 51,1 kraadi. Nii. Meil ei ole mitte mingit põhjust vaadata neid teisi kohti peale koma. No teist kohta muidugi, sellepärast, et siis me vaatame, kuidas ümardatakse, aga rohkem teil tõesti vaja ei ole. Kuulge, meil on olemas nüüd see nurk ka, eks ole? Nii. Nüüd me saame pindala ilusasti kätte. Nii, ma kustutan nüüd vahepeal selle arvutus ära, see oli meil seal minevik juba. Ja paneme siis nüüd kirja, aga meil on kõik asjad olemas. Selle kolmnurga pindala tuleb siis. AC pikkus on meil olemas, selle me arvutasime ära, eks ole? 92. Nii, AC oli... See oli ruut juur 145, ja? Eks ole? Oli nii. Ja. Nii, AC pikkus tuleb siit. Edasi AB pikkus oli ruut juur 148, on nii. Eks ole? Ja nüüd paneme siis siinus 51,1 kraadi. Ja kogu selle kupatuse jagame kahega. Ja vaat nüüd tuleb see kõik lasta kalkulaatorist läbi ja jätta jällegi ühe kohaga peale koma, mitte rohkem. Nii, tehke see palun ära ja siis vaatame, mis te siis saite ja võrdleme siis tulemusi. Kas teile tuleb 57,0? Ei, ma ei oska seda arvutada.
Mõtlen, mis mõttes? Sest ruudiuure märke mul siin arvuti peal olemas, aga kuidas ma neid kraade siin selle peal arvutan? Ei, oota, stop. Neid kraade ei paneta üldse. See tähendab seda, kohe ma liigutan natuke seda teksti üles poole. Tähendab, see ruutjuure jätke praegu rahule, kui te tahate seda siinust arvutada, jah, ma saan aru, et sellega tekis nagu probleem. Kui te tahate arvutada siinust, seal 51,1 kraadi. Nii, ma nüüd ei tea, te peate ise teadma, aga seda saab kohe nüüd leiutada siin, et kumba pidi teil seal lugu käib. Osadel kalkulaatoritel on niimoodi. Tehke nüüd kalkulaatoril ees kõik tühjaks, eks ole, seal on ees null, jah? Nii, kas seal on mingi tekst ka seal ekraani peal? Jah, ST ja DEG. No ei, aga ma ütlen suuremat. Ei ole, no hea küll, olgu. Nii, teeme niimoodi. Vajutage siinuse klahvile. Lihtsalt vajutage selle klahvile, kuhu peale kirjutatud siinus. Ja. Nii, nüüd pange vajutage 30. Vajutage sealt klahvistikus 30. Ja vajutage võrdusmärgile, vaadake, mis see kalkulaator näitab. 0,5. No, täiesti õige. Nii, ja vaat, järelikult me saime nüüd teada, kuidas see kalkulaator töötab. Ja teie nüüd teete selle asja niimoodi. Te vajutate siinuse klahvile ja siis te toksite 51,1 ja võrdub. Nii, mina teen sama asja, vaatame ära, mis te kalkulaator annab. 0,7782. No just ja nii edasi. Nii, järelikult selle me saime nüüd teada. Ja vaadake, see, mida te kalkulaatoriga nüüd teete, on, te teete järjest, te hakka neid jupikaupa välja arvutama. Nii, te võtate ruutjuur, kõigepealt ruutjuur 145. Siis te korrutate ruutjuurega 148. Siis te teete selle siinusega, nagu me asja tegime. Vajutate siinuse klahvile, panete 51,1 ja kui see pikk rida on kõik sisse vajutatud, see on kalkulaatoriselt toksitud, siis te võite vahepeal vajutada võrdusmärgile, siis te panete jagamise märgi ehk murrujoone, aga loomulikult me paneme jagamise märgi, vajutate kahele ja vajutate võrdusmärgile. Nii, palun tehke selle läbi, et siis vaata, mis te saate saada. 57,00. 57, aga jätame ühe koha peale komande. Ilmselt ei taata neid kohti seal peale koma rohkem jätta kui tarvis. Et 57,0, 57 pinda lühikut, jah? Nii. Vaat, see on nüüd üks väga tähtis asi, et kuidas me saame siis siin skalaarkorrutise abil ja vektori pikkuse arvutamise abil näete sellised seda tüüpi ülesand ära lahendada. Nüüd ma räägin kohe teile edasi ja näitan teile nüüd korraks geogebra pilti, et siis ma ei hakka siis on see pilt meil natukene siin parem, aga te saate siis kohe aru, et nende vektoritega meil siin tuleb veel muidugi päris pikalt tegeleda. Nii, kohe jagan ekraan ära teil. Ja võtame siis, niimoodi panen siit teile siis. Ma loodan, et see geogebra pilt tuli ette. Ja. Selge. Ma võtan nüüd kaks vektorit. Liigutan vist teise kohta, vaatan, kas ma siin, jah, ma liigutan selle siia. Nii, võtan, ma panen ühest samast punktist, kaks vektorit. Nüüd te näete, et siin arvuti on need vektorite koodi kirja pannud, ta pani küll natuke teist moodi, kui me oleme harjunud, et ta kirjutab üksteise alla nii nagu noh, maatriksid, eks ole, kui te ülikoolis õppisite, et vektori siis koordinaadid on 6 ja 0, 3 ja 5. Aga meie niimoodi ei kirjuta, me kirjutame üksteise kõrvale, et 6 ja 0, siis 3 ja 5. Et miks see 6 ja 0 siis on? Aga sellepärast, et näete, see vektor läheb 6 ühikut paremale poole, aga üles ja alla ta ju ei liigu, eks ole? On ju nii? Ja see vektor, näete, siit punktist A, me liigume 3 ühikut paremale ja 5 üles. On.
et pildi pealt saab juba välja lugeda tegelikult vektori koordinaadid. Tõsi, eks ole, noh, eksamitöös me seda teha ei saa niimoodi, et me peame siis panema need arvutused kirja ja kui ma nüüd panen siia, näete, need punktid juurde, A, B ja C, et siis loomulikult, eks ole, te tegelikult saate samad koordinaadid. Ja nüüd ma teen sellise asja. Ma lõikan selle välja ja me arvutame ära selle nurga. Vaatame, kas me nüüd see skalaarkorrutise kasutamine nüüd läheb normaalselt. Nii, kohe ma kleebin ära teile selle pildi ja siis vaatame, mis siin juhtuma hakkab. Ja jagan uuesti ekraani tagasi muidugi siis. Nii. Loodan, et see pilt tuli ette teile. Ja. Selge. Panemegi siis kõigepealt kirja punktide koordinaadid. Punkt A. X on 5, Y on 1. Ja? Eks ole? 5 ja 1. Edasi. Punkt B. 11 ja 1. Ja punkt C. 8 ja 6. Ja meie ülesanne võtta on selle nurga alfa välja arvutamine. Nii et kirjutame siia siis. Leian alfa. Noh, seda saaks küll siin mitmel viisil teha, aga praegu me teeme just nimelt skalaarkorrutise kaudu, et siis paneme siis kirja valemi kõigepealt. Kuna meil on ühest punktist väljuvad kaks vektorit, A, B ja C, no meil on vaja siis vektorid A, B leida. A vektorid A, B ja A, C. Nii. Öelge mulle, mis tulevad vektori A, B koordinaadid. Lõpust lahutan alguse, B-st lahutan A. 11 minus 5 on? Meil 6. 6. Ühest lahutan 1, 0, jah? Näete, punktist A punkti B liikumisel. Ma lähen 6 ühikut paremale, aga üles ja alla ma ei liigu. See X koordinaat näitab mulle, kas ma liigun paremale poole, kui ta on plussiga. Kui ta tuleks miinusega, siis ma liigun vasakule. Y koordinaat näitab, palju ma lähen üles poole või palju ma lähen alla poole. Aga kuna mul seda liikumist ei ole, siis see on 0. AC. C-st lahutan A. 8-st 5, 3, jah. Nii, ja 6-st 6-1 on 5, jah. Nüüd teeme siis niimoodi, et arvutame siis, kõigepealt paneme muidugi kirja siis selle skalaarkorrutis arvutamise valemi, et A, B ja A, C skalaarkorrutis on A, B pikkus korda A, C pikkus korda koosinus nurgast A. No praegu me panime alfa sinna, siis ma kirjutangi siia, siis on mul mõistlikum panna siia alfa. Et siis ei teki seda segadust, et me tähised on erinevad. Nii. A, B pikkus. Kuulge, A, B pikkuse me saame kiiresti kätte. Täpselt samamoodi saame kätte ka A, C pikkuse. Ruut juur koordinaatide ruutude summast. Jah, onneks ole. Nii, me võtame need mõlemad koordinaatid ruutu. Ja tulemusest ruut juur. Ehk siis ruut juur, 6 ruut plus 0 ruut. Palju see kokku meile annab? 36. Ja ruut juur on 6, jah? Eks ole? Nii et, no, me näeme tegelikult kohe, et me ju liigume 6 pikkuse ühikut, et siin mingit kahtlust ei ole. Aga see arvutus tuleb seda kirja panna. Nii, A, C pikkus. Ruut juur. Siit tuleb 9 ja 25, jah? On nii. Eks ole?
palju see, palju me siit saame seda ruut juur? 34. Ja sellest me lahti ei saa, aga see ei meidi sega ka eriti. Ja nüüd vaadake, nüüd on vaja veel teha ära see vasak pool. Vaat see skalaar korrutis koordinaati tabil ja selle varema siia kirja, et see AC ja AB skalaar korrutis. Kumba pidi ma seda arvutan, on jumalast üks kõik. Esimeste koordinaatide korrutis 6 korda 3 plus teiste koordinaatide korrutis 0 korda 5. Ja kokku siit, kui me arvutame, saame 18, eks ole? On nii. Vot need skalaar korrutise valemid ja kõik need vektoritega seotud valemid on jällegi seal selle eksami vihiku sisekaane peal kohe olemas. Kui te nüüd teete selle eksami vihiku korraks lahti, et me seal midagi väga põhjalikult ja pikalt uurima ei hakka, aga vaadake korraks, te leiate üles seal see parempoolses veerus päris all on vektorid. No võt, ja need asjad tuleb teil, need vektorite valemid, tuleb teil endal nüüd kõik moodi üle käia ja noh, need tuleb lihtsalt põhimõtteliselt pähe õppida, ega siin midagi lohutavad, ma teile öelda ei ole, et paremat varianti ei ole, aga need valemid me peame teada. Nii, ja nüüd näete, meil on olemas, vaadake, korra märgin ära ka, skalaar korrutis on olemas, selle me arutasime ära, see on 18. Vektorite pikkused on meil olemas. Puudu on nüüd nurga koosinus. Nii, arvutame selle nurga koosinuse nüüd välja selle valemi järgi siit. Ja panen kirja, et koosinus alfa on siis skalaar korrutis AB ja AC skalaar korrutis. Tuleb jagada nende vektorite pikkuste korrutisega. AB korda AC pikkus, jah? Nii, eksami tööstab niimoodi kirja panna ja nüüd asendame ära arvudega. See skalaar korrutis on meil 18. AB pikkus on meil 6. Ja AC pikkus on meil ruut juur 34. Nii. Ja nüüd laseme siis selle kalkulaatorist läbi niimoodi, et jätame 4 kohta peale koma ja saame ilusasti kätte selle nurga alfa. Noh, tegelikult siin midagi enam keerulist ei ole, seda saab muidugi natuke lihtsamalt teha, aga ma ei taha asju praegu segaseks saada. Nii et 18 jagame 6 ja siis selle jagame veel ruut juurega 34. Ei, kui palju see kõik kokku tuleb, mind huvitab selle murru väärtus, võt see. Palju see on? Ma panin kõik need arvutise, siis ma sain 17, ei saa. Koosinuse väärtus ei saa olla kunagi üle ühe. Nii et kui ta isegi midagi sellist tuleb, siis me teame kohe, et see on vale. 0,5145 peab tulema. Vaadake nüüd üle, mis te seal See oleks mingi asi nüüd untsub. Kustutage kõik eest ära. Ja vaatame selle sammhaaval üle, et mis te tegema pidite. Kõigepealt te pidite tegema sellise asja, et te toksite 18, jah? Ja. Siis panete, kuna meil on murrujoon, murrujoon on jagamise märk, jagatud 6. Ja. Ja veel jagatud ruut juurega 34. See on ka ju murrujoon all, eks ole, järelikult tuleb jagada. Ma kardan, et te korrutasite seal. Ja aga seda te teha ei tohi, teil on ju jagami. Teil on ju murrujoon all mõlemad, järelikult mõlema arvuga peab jagama. Nii, ja me saime selle kätte, et näete, see tuli 0,5145. Ja kui me võtame nüüd arkuskoosinuse, siis me saame 59 graadi. See nurk alfa. On ligi kaudu 59,0 graadi. No kui me jätame kümnendiku täpsusega, kui me juba annaks täisarvu täpsusega, siis oleks lihtsalt 59 graadi. Nii, ja vaadake nüüd.
See oli nüüd nurga arvutamine. Tegelikult selle kolmnurga ülesande juures meil lähebki just seda sama asja vaja. Võite uuesti. Lähen selle geogebrajoonise juurde tagasi ja me saame juba lihtsalt ju kahe ära kontrollida. Ja et kui te hakkate nüüd õppima ise veel, vaatate ise, siis te loomulikult saate seda sama geogebraat kasutada ja saate ära mõõta näiteks. Võt nüüd me panite kolm punkti paika, võtsite need kolme punkti koordinaadid siit, tegite ära arvutused. Ja nüüd vaatame, kas meie arvutus peab paika. Näete, siin on nurga mõõtmise vahend. Ja me mõõdame ära selle nurga. B, A, C. Näete, ja liigut, võtan selle arvu siit välja, et paremini näha. 59 graadi. No, saate aru, täpselt nii ongi. Nii, võt nüüd. Nüüd ma muudan selle punkti asukohta. Ja nüüd me üritame kohe klaariks saada. Näete, ma panen siia täis nurga. Ja lõikan välja, selle ma pean teile ära rääkima, sellepärast, et see on juba tähtis ka asi, et mida te kindlasti peate teadma skalaarkorrutise juures. Et seda läheb vaja erinevate ülesannete lahendamisel. Nii. Võtan uue lehekülje ja kohe jagan teile tagasi ilusust, et siis te saate näha. Ja siin me teeme ka sama asja siis. Nii, nüüd tuli teile ilusti ette, see värk on. Ja. Ja kui need, vaadake, praegu meil lihtsalt niimoodi, eks ole, et me teame, et meil, näete, nurk on 90 graadi, aga kui meil oleks nüüd antud niimoodi need, ühesõnaga need punktid A, B ja C ja me ei tea, vaat siis, et mis siis selle skalaarkorrutisega juhtub. Ja teeme selle ülesande juures ainult ühe asja. Arvutame vektorite A, B ja A, C skalaarkorrutis. Rohkem mitte midagi. Ja see on juba tähtis asi, mis siit välja tuleb. Nii, kui me A, B võtame vektori, mis selle vektori A, B koordinaadid tulevad? Mitu ühikut me liigume paremale? Kuus. Mitu ühikut me liigume üles või alla? No, me ei liigu. Ja. Kuidas? Ja. Ja, null ühikut. Me liigume üles ja alla null ühikut. See tähendab seda, et me ei liigu. Nii. See vektor, mis läheb see AC vektor. Vaadake nüüd. Mitu ühikut me liigume vasakule või paremale? Viis. Otot vasakule või paremale? Kuidas viis? Liigume paremale viis. Ei liigu ju paremale, AC. Me ei liigu ju paremale üldse. Me läheme alt otse üles. Kuidas me paremale liigume? AC vektor. Ma ei liigu, kui ma lähen punktist A, punktid C, siis ma paremale poole ei liigu üldse ja vasakule ei liigu üldse. Ma lähen null ühikut. Aga ma lähen alt üles viis ühikut. Võeta Y-telge. See vektori koordinaatid arvutamine, see tundub, et see kuidagi väga ei tule meil veel hästi. Et me peame vaatama seda, kas ma liigun vasakule paremale. See annab selle X-koordinaati. Ja üles alla annab Y-koordinaati. Aga kui ma lähen punktist A, punktid C, ma siis ei liigu mitte karva võrdki, ei siia vasakule poolega paremale. See on null. Nii, ja nüüd vaadake, kahe vektori skalaar korrutis, näete, koordinaat kujul need 0 korda 6 plus 5 korda 0. Ja see tuleb 0, on nii. Ja. Vaate, eelmises ülesandes tuli meil see skalaar korrutis mingi positiivne arv seal, aga meil tuli see kord 0. Ja nüüd palun jätke endale meelde, väga lihtne asi. Te näete, et siin vahel on täisnurk. Ja jätame endale meelde, et kui vektorid A ja B on risti, see on kahe vektori ristseisu tunnus, siis alati
nende kahe vektori skalaarkorrutis võrdub nulliga. See on selline valem, noh, mida praktiliselt kõikides riigi eksamites vähemalt üks kord tuleb ikka kasutada. Et kaks vektorit on selline risti, kui skalaarkorrutis on null. Ja kui vastupidi ka muidugi, et kui skalaarkorrutis on null, siis on vektorid risti. Nii et see, siis see värk, see valem töötab siis kahte pidi ja loomulikult me peame siis seda teadma, muidu oleme siin kõvasti hädas. Nii, ja nüüd võtame siis sellise ülesande, kus ei ole ei teljestiku tehtud ega mitte midagi. Ja ega teie osaltus ei peagi tegema. Aga tekst on siis selline. Nii, et küsimus, üks ainuke küsimus. Kas kolmnurk? Nii et kas kolmnurk ABC on täisnurkne? No ja kui ta ei ole, kui ei, ja, siis tuleb küsimus, on küsimus, aga et mis ta siis on? Et mis see siis on? No mis liiki? Et juhul kui ei näita vastus. Ja kolmnurga tipud on sellised. Miinus 2 ja miinus 6. B on 7 ja 0. Ja C on 0 ja miinus 7. Nii, nüüd, mis mõte tekib teil, mida te siin nüüd teha tahaks, kui teil on see ülesanne niimoodi antud, et, no, et loomulikult laia matemaatika eksamil tavaliselt ju joonist antud ei ole, nii et, et on antud lihtsalt tekst, aga no, seda ülesannet juurde me jõuame ka muidugi. Nii, mis mõte teil tekib? Mida te tahaks teha? Kas te tahaks märkida need punktid teljestikku? Ja. Nii, mina olen nagu teiega täitsa nõus selles mõttes, et kui te märgite need punktid teljestikku, siis teil tuleb juba mingisugune visuaalne ettekujutus tekib, et, mis, et millise vastuse te peate saama. No, te, kuigi siin tuleb see vastus saada loomulikult arvutamise teel, aga no siis väga, väga mööda ka nagu enam panna ei saa. Et kui me nüüd teeksime sellise väikese koordinaateljestiku, et üks vihiku ruut on üks ühik. No, ma ei hakka isegi siin praegu küll tegema seda niimoodi, aga põhimõtteliselt võiks ta seda teha ära. Miinus 2 ja miinus 6. See tähendab seda, et siit on siis miinus 2 x telje pealt. Siit tuleb miinus 6. Siin on punkt A. 7 ja 0. X on 7, Y on 0, see punkt B on X telje peal, eks ole? On, jah? Ja. See on ka selge. Siin on 0 punkt. Ja X on 0 ja Y on miinus 7. Nii, see on siis siin. No, ma pean seda telge natuke alla poole tõmbama. Vot nii. Siin on punkt C. Nii et väga kummaliselt antud, eks ole, näete. X on 0, Y on miinus 7. Ja siit oli niimoodi. Ja kui me selle kolmnurga nüüd ära ühendame, või noh, see on need tipud ühendame ära, saame kolmnurga, siis hakkame vaatama, et aga mis siin nüüd juhtub. Et kas me suudame selle visuaalselt ära öelda, kuna mul ei ole nüüd proportsioonid nii kui nii õiged, eks ole, siis noh. Nii, aga no, võib olla, aga võib ka mitte olla, eks ole, jah? Aga kui meil nüüd tekib kahtlus, et missugune nendest nurkadest võiks olla täisnurk, siis millist tasuks kontrollida? Missuguse tipud see juures, eks ole? No te näete kohe, et tipu B juures on väike nurk, on ju nii. See ei saa täis, see pole täisnurga moodi ka. No ärme hakka siin üldse sellega tegelema. Tipu A juures visuaalselt vähemalt mul tundub, et ei ole. Et kui kõige suurem nurk, siis tuleb siia tipu C juurde, eks ole? Ja nüüd
Ega meil ei ole siin midagi paremat. Me tahame selle nurka teada saada. Ma tähistan selle nurga siis näiteks gammaga. Nii, ja selleks me arvutame nende kahe vektori CB ja CA skalaarkorrutise. Nii et vektorite CB ja CA skalaarkorrutise. Aga selleks tuleb meil need vektorid kõigepealt välja arvutada. Nii, mis me saame siis, mis me saame selle CB koordinaat? B-st lahutame C, ja lõpust algus. Nii, öelge mulle vektorid CB koordinaatid. No kui B-st lahutame C, siis 7-st 0 on 7. On, ja? Jah, teine jääb 0-iks. Stopp nüüd. CB, lõpust lahutame algus. 0-ist lahutame ära miinus 7. See tuleb ju ka 7. Punktist C liigub punkti B. Vaadake, ma lähen kõigepealt 7 ühikut paremale poole ja siis lähen 7 ühikut üles. Mõlemad koordinaadid tulevad 7. Näete, 7 ühikut liigun siia ja 7 ühikut lähen ju siit alt üles. 7 paremale ja 7 üles. On nii. No arvutamise teel, lõpust lahutame alguse. B-st C. Nii, 7 miinus 0, 7. 0 miinus miinus 7 on ka 7. Vektor CA. A-st lahutame C. Miinus 2-st lahutame 0. Miinus 2, ja? On nii. Ja. Edasi. Miinus 6-st lahutame miinus 7. Miinus 13. Oot, kuidas see nii on? Miinus 6-st lahutame miinus 7. No te isegi joonise pealt näete, et tegelikult te lähete ju, üks tuleb ju. Kaks miinus annavad ja plussi, miinus 6 liita 7 on 1. Ma pean praegu korraks ära minema. Kutsung on... Jah, selge.
Nii, olen tagasi. Selge. Nii, ja me jääme nüüd pooleli selle juurde. Me jääme pooleli selle juurde. Kuulete mind, jah? Jaa. Hallo? Jaa, mina kuulen teid väga hästi. Selge. Et me pooleli jääme selle juures, et meil oli arvutuse välja skalaarkorrutis. Paneme siis kirja. Või vektorite koordinaadid arvutasime välja, paneme kirja selle skalaarkorrutise valemis siis nüüd. Vektorite CA ja CB skalaarkorrutis on siis CA pikkus korda CB pikkus korda siis nurga koosinus. No koosinus gamma praegusel juhul, paneme siia gamma. Nii, ja nüüd, kuna meil on need vektorite koordinaadid olemas CA ja CB skalaarkorrutis, siis arvutame ära. 7 korda miinus 2 tuleb miinus 14. Ja 7 korda 1 on 7. On jah. Ja see on kokku nüüd nende vektorite pikkuste korrutis, aga selle CA pikkus tuleb. Nii, kui palju see CA pikkus tuleb? Võtke koordinaadid ruutu ja liitke kokku, vaadake, mis te saate. CA. Miinus kahe ruut plus ühe ruut. Tuleb ruut juur viiest, jah? On nii. Ma panen siia kõrvale kirja, et CA pikkus. Näete. On ju miinus kahe ruut plus ühe ruut. Vektori pikkus on ruut juur koordinaatide ruutude summas. Tuleb ruut juur viis. Ja siit tuleb siis 7 ruudus plus 7 ruudus, jah, eks ole? Nii, CB pikkus on siis ruut juur 49, 49, ehk 98. Korda koosinus gamma. Ja nüüd avaldame koosinus gamma ja meil on see ülesanne praktiliselt ära lahendatud. Tõsi, me saame siit jällegi ühe uue asja teada. Miinus 14 liita 7 on miinus 7. Ja? Ja siia tuleb siis ruut juur 5 ja tuleb ruut juur 98. On nii. Me ei hakka seda isegi välja arvutama. Öelge mulle, mis märgiga see jagatis tuleb? Kas see tuleb positiivne, negatiivne või tuleb ta null? Negatiivne, eks ole, on ju nii. Selle pärast, et murru lugejas siin üleval on ju negatiivne arv, aga need ruut juured on ju positiivsed. See on negatiivne. Rohkem meid selle asja juures juvita. Ja vaat nüüd jätame endale ühe olulise asja meelde. Ma panen selle siia teile kirja ka. Et kui on kahe vektori skalaar korrutis. Nii, kirjutan see keskele. Kahe vektori skalaar korrutis. Siis seda läheb meil mõnikord ka vaja. Kui see skalaarkorrutis on võrdne nulliga, siis me nagu eespool juba vaatasime, siis need kaks vektorit on risti. Nii, kahe vektori, nii, näete, võrdub nulliga. Või siit ma selle nulli võtan ära nüüd, see oli üleks ülearu siin. Kui skalaarkorrutis võrdub nulliga, siis on vektorid risti. Kui see kahe vektori skalaarkorrutis tuleb positiivne arv, siis on nende vektorite vahel alati terav nurk. No kohe nüüd klaarime ära, miks. Aga selle pärast, et vaadake, skalaarkorrutis arvutamisel, kas te olete nõus, et vektorite pikkused ei saa olla negatiivsed, on ju nii? Ja. Ei saa. Nüüd terav nurga puhul, see on siis nurk 0 graadist kuni 90 graadini, on alati nii siinuse, koosinuse kui ka tangentsi väärtus positiivne. Mis tähendab seda, et kui see skalaarkorrutis tuleb kokkuvõttes positiivne, siis see koosinus ise on ka positiivne ja nurk on terav nurk. Ja nüüd kolmas võimalus. Kui see skalaarkorrutis tuleb negatiivne, siis sellisel juhul on see nurk 90 graadist
kuni 180 kraadini. Vaat seal vahemikus. Ehk teise veerandi nurk. Ja kui te võtate nüüd koosinus, võtke nüüd kalkulaatori pealt koosinus näiteks 100 kraadis. No see on ju ka teise veerandi nurk juba. Ta on 90 kraadis suurem ja 180 väiksem. Mis märgiga see koosinus teil tuleb? Koosinus 100 kraadi. Miinus. Ja just, tulebki miinusega. Aga see tähendab siis seda, et näete selle korrutise, selle skalaarkorrutise parem pool tuleb negatiivne, sest vektorite pikkusel on positiivsed arvud, on ju nii. Ja koosinus ise on negatiivne, siis tuleb korrutis negatiivne. Nii et selline lugu on selle asjaga. Ja seda peab lihtsalt teadma. Ja kuna me saime praegusel juhul, me arvutasime välja, et see koosinus tuli negatiivne, siis järelikult me saame kohe öelda, et see kolmnurk loomulikult näete, küsimus on nüüd siin üleval, et kas see on täisnurkne. Ei ole. Täisnurkne on ta sel juhul, kui skalaarkorrutis on nulli. Nii, seda meelde, et täisnurk see kolmnurka korral tuleks skalaarkorrutis null. Ja kuna me saime eitava vastus, et ta ei ole null, siis järelikult vastus on, et see kolmnurk ei ole täisnurkne. Ja kuna skalaarkorrutis oli negatiivne, siis me peame vastama, et see kolmnurk on ürinurkne. No, meie selle joonise pealt enam vähem paistab ka niimoodi, eks ole? Aga no, kui me oleks teinud nüüd ütleme proportsioonides täiesti õige joonise, siis meil oleks juba olnud selgus käes, et on jah, et ta on ürinurkne ja me teeme ära selle arvutuse ilusasti, eks ole, ja saamegi kätte, et ta tõesti on ürinurkne. Nii et, no, selline lugu, võt siit, eks ole nüüd, on siis selle nurgaga. Nii, ja nüüd ma võtan siis sellise ülesande jälle vektorite kohta, ja nüüd ma annan teile 4 punkti. Mingit joonist ei ole, joonist tuleb endal teha vajaduse korral. Ja need 4 punkti on sellised. Nii, miinus 2 ja miinus 5. Nii, siis 7 ja miinus 4. Siis on 8 ja 5 ja D on miinus 1 ja 4. Sellised punktid on. Ja küsimus on hästi lihtne. Kas see nelinurk on rööpkülik? Kas see on rööpkülik? Nii. Ja kui jah, siis leiame selle röövküliku ümbermõõdu ja pindalu. Nii, selline suhteliselt nagu, noh, mitte väga hull asi. Mis mõte teil selle teksti lukemisega või nüüd kuulamisega siin tekis, et millest te alustaks? No, mina ikka alustaks joonis. Jaa, nii. Alustame joonisega, aga nüüd klaarime ära kõigepealt ühe asja. Missugune nelinurk on rööpkülik? Et kuidas me tunneme rööpküliku ära teiste mitte rööpkülikute hulgas, siis ütleme niimoodi. Et mis on rööpkülikul erilist võrreldes siis teiste nii-öelda mitte rööpkülikutega? Ma ei tea, kaks põlge on pikemad ja kaks on lõhud. Jaa, aga see on ikkagi tegemist nurkade teemaga. Vaadake, kui ma joonistan ühe, noh, ma teen siin vaba käega praegu. Ma joonistan ühe ruudu. Nii, kolm, kolm, kolm ja kolm. Nii, see on ruut esiteks, me kõik teame.
Aga see on ka röökülik. Nii imelik, kui see ei ole. Kui ma teeksin ristkülikku. Nii. Teen ristkülikku. Võtan, et see külg on üks, ühike, see on neli. Nii. Ristkülik. Ka see on röökülik. Kui ma võtan kolmnurga, no seda me ei hakka joonistama, siis tema muidugi röökülik ei ole. Nii. Ja röökülikku definitsioon ütleb seda, et röökülikuks nimetatakse nelinurka, mille vastas küljed on paralleelsed. Ja see on kõik. Nii, vastasküljed on paralleelsed. On vastasküljed paralleelsed? On. Järelikult ruut on ka röökülik. On vastasküljed paralleelsed? On. Järelikult ristkülik on ka röökülik. Ja ka üldine, eks ole, kui me teeme tavaliselt pilti, siis me seda röökülikut ikka kujutame ette endale siis natuke teist moodi, et ta on justkui kaldu, ja? Eks ole, on nii. Nii et, näete, võtame siis siit. Noh, üritan teha niimoodi. Nii. Ja röövkülliku omadused on siis sellised, et need vastasküljed on ühe pikkused. Näete. Nii et röövkülikul on siis kaks paari võrdseid külgi, ja? Eks ole? Ja need küljed on oma vahel paralleelsed. Nii. Ja kui meil on nüüd sellised punktid antud, vaat siis me peame kontrollima ära. Et kas sellel hulknurgal, no see on siis nelinurk, ja, kas temal tekib kaks paari paralleelseid külgi. Ja siit me jõuame tegelikult ühe täiesti uue mõisteni veel täna. Nii, aga kõigepealt teeme siis sellise abistava joonise märgimine punktid ära. Ega me midagi. Ja ma praegu soovitan, et teeme kas või niimoodi, et võtke siis üks vihiku ruut tühikuks. Et siis te saate sellise mitte väga suure pildi, aga siiski, et saab sellise normaalse. Nii, miinus kaks ja miinus viis. Ma kusagil siin, jah. Seitse ja miinus neli. No, see tuleb siis nii, seitse ja miinus neli. No, paneme siia. Kaheksa ja viis. See nihkub siis ühe võrra üles või see paremale poole ja viis läheb üles. Kuugi siia. C. Ja nüüd D on siis miinus üks ja neli. Nii, miinus üks ja neli. No, paneme D siia. Ja nüüd kui me ära ühendame. Kui on selline enam-vähem korralik joonis, siis võib tekida siit mingisugune selline assotsiatsioon, et kas see kujund, mis tekis, on natukene röökülikku moodi? On röökülikku moodi küll, aga mis te ütlesite? Et need nurgad vist ikka päris ühesugused ei ole. Nii, no, nurgad ei peagi, küll, stop, nurgad, vastas nurgad peavad olema võrdsed. Nii, vaat see nurk ja see nurk peavad olema võrdsed ja need nurgad peavad olema oma vahel võrdsed. Ega siin täis nurk ei ole, ei peagi olema. Meil on vaja nüüd kontrollid ära, kas küljed A, B ja D, C on paralleelsed või ei ole, eks ole? Sest röövkülikul vastas küljed on paralleelsed. Arvutame ära vektori AB koordinaadid. Ja arvutame ära vektori DC koordinaadid. Nii. Palun arvutage need koordinaadid ära, vaadake, mis te saate. Aga ikka samasi. Lõpus lahutame alguse. No nii,
B-st lahutama, siit tuleb 9. Ja miinus 4-st lahutan miinus 5, siit tuleb 1. Nii et kui ma punktist A liigun punkti B-s, ma liigun 9 ühikut paremale 1 üles. Täpselt nii on. DC. D-st C-s. Nii. C-st lahutan ära D. 8 miinus miinus 1 annab mulle 9. Ja 5-st lahutan 4, see on 1. Tulid samad koordinaadid? Tulid. See tähendab seda, et AB ja DC vektorid on täpselt samad, nad on võrdsed vektorid, mis siis, et nad asuvad teise koha peal. Kui kahel vektoril on samad koordinaad, siis on need kaks vektorit võrdsed. Ja kui need kaks vektorit on võrdsed, siis on ka nende pikkused võrdsed, eks ole? On nii. Ja kindlasti on nad siis paralleelsed. No siin, kui vektorid on ise samad. Okei, aga võtame siis nüüd teise paari. AD. Nii, AD. Ja BC. Vaatame, kas seal, sest mõlema külgede paariga peab see lugu ju kehtima. Et pead olema siis vastasküljed ja paralleelsed, jah? Nii, DC, nii võtame siis AD, siis D-st lahutame A. Miinus 1-st lahutame miinus 2, saame 1. Anne, jah? Nii. Ja nüüd siis D-st lahutan A. Nii et näete, siit tuli siis miinus 1-st lahutasin ära miinus 2, sain 1. Ja 4-st lahutan miinus 5, saan 9. On, jah? BC. C-st lahutan B. 8-st lahutan 1. Või 7, vabandust. Saan 1. Ja 5-st lahutan miinus 4, ehk liidan. See on 9. Nii. Täpselt samad koordinaat. Ja tuleb välja, et see AD ja BC vektorid on ka oma vahel võrdsed. Ja nüüd pange tähele, nüüd tekis väga huvitav olukord. Näete, siin on koordinaadid 9 ja 1, siin on 1 ja 9. Kui me arvutame nüüd välja, ma lasen teile endale nüüd arvutada. Arvutage välja vektori AB pikkus. Ja arvutage vektori AD pikkus. Mis te siis saate? Nii. Vektori pikkus on ruut juur koordinaatide ruutude summast, eks ole? On nii. Nii et arvutame selle ära ilusasti siis. Vaata, mis seal tuleb. Ruutjuur 82 on see. Nii, ja teine. No tuleb sama, jah? On nii. Aga vaadake, me saime nüüd sellise, tekisime selline olukord, et meil on nelinurk. Näete, need küljed on võrdsed oma vahel, sest noh, koordinaadid on samad. Aga need kaks külge, mis üle jäid, on täpselt sama pikad. Nii, ahaa, nüüd on väge värk. Meil tekis nelinurk, mille kõik neli külge on ühe pikkused. Kuidas nimetatakse sellist nelinurka? No, see nelinurk on hea, tal on kõik küljed ühe pikkused, aga nelinurka korral meil on võrdkülgnes üle ei kasuta. Sellel nelinurgal on oma spetsiifiline nimi. Tegemist on rombiga. Rombiks nimetatakse nelinurka, mille küljed on võrdsed. Näiteks ruut on ka romb. No, mis siis, et seal ruudul on kõik nurgad täis nurgad. Rombil ei pea üldiselt olema. Rombil võivad olla pea asi, et on vastas küljed,
on ühepikkused, eks ole, oikemini rombil on siis kõik neli külge ühepikkused ja vastas nurgad on võrdsed. Need kaks nurga on võrdsed ja need on võrdsed. Nii, kogu lugu. Aga täisurga kohta ei räägita seal midagi. Nii et neli nurk, mille kõik neli külge on ühepikkused, on siis tegemist on rombiga. Nii, no tore. Nii et tegemist on rombiga, järelikult on loomulikult siis röökülik. Ja? Et siin, ja. Nagu vasse siin ei saa olla. Ja nüüd me paneme tähele sellist asja. Võt nüüd täna me teeme selle asja ka veel ära. Võt see nurk siin, kui te silma järgi visuaalselt ütlete, kas see on terav nurk, täisnurk või nürinurk? Nürinurk. Nürinurk, selge. Ja nüüd arvutame ära selle nürinurga suuruse, et kui suur see nürinurk siis meil tegelikult reaalselt tuleb. Aga me kasutame selleks skalaarkorrutist. Nii, ja panen jälle kirja, et DA, näete, punktis D välja on nüüd, ja? Eks ole? DA ja DC skalaarkorrutis on võrdne. DA pikkus korda DC pikkus korda siis koosinus, ja, eks ole. Nii et korda siis koosinus nurgast D. Nii et näete, korda koosinus nurgast D. Mul on vaja see koosinus kätte saada. Kui ma selle koosinuse saan kätte, siis ma saan ju kätte ka ilusasti nurga. Nii, aga DA ja DC skalaarkorrutis. Vaat nüüd on küsimus, et mul ei ole, kas mul on õiged vektorid olemas. DC on mul siin. Ma panen siin kirja kohe, et mul on, oleks silme ees see värk. Siin tagurpidi võtta ei saa. Nii, DA või DC on 9 ja 1. DC on olemas ja nüüd on vaja DA. Aga vaadake, mul ei ole DA vektorit. Panju nii, mul on AD vektor. Ja? Arvutame välja DA ja siis te näete, mis juhtub nende koordinaatidega. Meil on punktid siin olemas. Lahutame A-st ära D koordinaadid. A-st lahutame D. Miinus kahest. Lahutame miinus ühe. Palju me saame? Miinus üks tuleb, ja? Ja siis miinus viiest lahutan neli, tuleb miinus üheks. On, ja? Ja. Nii. Ja nüüd pange tähele. Võrdleme AD vektorit ja võrdleme DA vektorit. Mis te näete? Mis nende koordinaatidega juhtus? Vastas märgid. Ja märgid muutusid vastupidiseks, sest vaadake, üks vektor oli, näete, ma liigun punktist A punkti D, aga teine liikumine on punktist D punkti A. See on täpselt sama pikk D, eks ole, aga suund on vastupidine. Ja tänu sellele need koordinaadid muutsid siin märki. Nii, ja nüüd saame välja arvutada skalaarkorrutise. DA ja DC skalaarkorrutis, näete, see tuleb siit miinus 9, 9 korda miinus 1 on miinus 9, plus 1 korda miinus 9 on jälle miinus 9. Nii, ja nüüd arvutame ära DA pikkuse. DA. DA ja AD pikkus on sama. Mis siit see... DA pikkus tuleb, vaatame, ruut juur. Te võtate koordinaadid ruutu, liidate kokku, palju saate. 162. Otutut, nii, seal tuleb ikka, ei nii, ei ole küll, nüüd DA pikkus. Ühe ruut ja üheksa ruut kokku liita. 82. Nii, aga teisel tuleb ka 82, aga neid ei saa kokku liita oma vahe. Nii, 82 korda koosinus nurgast D. Nii, ja nüüd on siis lugu niimoodi, et avaldame siit selle koosinus D.
aga meil läheb see asi natukene küll lihtsamaks. Vaadake, miinus 9 ja miinus 9 on kokku miinus 18, eks ole? Nii, ruutjuur 82 ja ruutjuur 82 korrutamisel, vaat need kaks arvu siin korrutamisel, annavad loomulikult kokku 82. Noh, kui te ei usu, siis te võite selle kalkulaatoriga üle kontrollida, aga nii ta tuleb. Ja ma natuke kirjutan alla poole, läks natuke liiga siin eelmise rea lähedale. Miinus 18 on siis 82 korda koosinus nurgas T. Ma avaldan koosinus T ja saame kohe selle koosinus abil selle nurga ka teada. See tuleb siis miinus 18 jagatud 82, eks ole? Nii. Ja nüüd te võtke arvuti pealt, võtke niimoodi, et kasutame sulgusid ka, et me ei peaks hakkama siin 7 korda arvutama. Vajutage 2nd-le, on teil 2nd, jah? Ja. Siis vajutame koosinusele. Tuleb seda ekraani peale koosinus miinus 1. Ja tuli. Nii, palun pange nüüd sulg, osakpoolne sulg. Ja otsige üles see väike miinus. On teil selline sulgude sees väike miinus? Klaff. Või pluss miinus. Nii. Vajutage selle väiksele miinusega, kas teil tuleb ekraani peale ka miinus. Ja tuli. Väga hea. Ja nüüd paneme 18 jagamise märk, 82, sulg kinni ja võrdub. Ja jätame ühe koha peale koma. 102,7. Jaa. Ja nüüd me panemegi, mitte siia kirjutaks, siia me kirjutame, on valesti. See nurk T on ligi kaudu 102,7 kraadi. Vot niimoodi. Selline lugu selle nurgaga oli ja nüüd, kui ma liigun siin natukene, liigun siis... Vaat nii loistanud alla poole. No te tõepoolest näete, et see nurk enam vähe kuhugi sinna kanti võib tulla. Juhul, kui te nüüd näiteks eksamil on mingisugune sarnane ülesanne, no siis võib, kui te olete joonise teinud niimoodi, et teil on proportsioonid õiged, siis te võite idee poolest ju pista sinna malli korraks peale vaadata, et kas see suurusjärk tuli selline, no et kas ta ikka on niimoodi, eks ole, et kui on mingi arvutus viga, et siis te selle muidugi avastate kohe, noh, et kui te saate 150 kraadi, et siis te saate aru, et sellist ühe kraadist viga muidugi sealt ei märka, malliga vaevalt seda kätte saab. Aga ütleme, suure vea ikkagi avastab ära. Nii, vot nüüd see vektorite teema, loomulikult näete, see on kujunditega seotud lugu, see läheb kõik edasi. Ja kindlasti me veel järgmine kord tegeleme nende asjadega, siis tulevad juurde ka sirged. Aga ma teen nüüd sellise asja, et selle tänase tunni video ma panen siis üles ja saadan teile linki. Aga see, noh, võibolla täna õhtul kusagi hiljem või oma hommikul. Ja siis sellest samast eksamiraamatust ma saadan teile siis mõned ülesanded ka lahendamiseks ja saadan need ülesande numbrid. Et siis te saate vaadata. Nii, aga kas me nüüd järgmise tunni suhtes lepime kokku, et järgmisel laupäeval samal ajal. Ja. Selge. Nii, aga ma soovin teile sellist rahulikku päeva jätku siis ja vaatame juba siis nädala pärast edasi, eks ole? Just. Olgu, nii, nägemiseni.